Bismillahirrahmanirrahim ya, ini knalpotnya Super Sprint ya om ya. Ini tidak ori om, markingnya polosan ya om ya, tanpa marking ya om ya. Kondisinya utuh om, tanpa retak, tanpa pecah, tanpa keropos, tanpa las ya om ya. Nilai minusnya ini dalamannya udah kocak ya om ya, perlu dibobok, dibersihkan ya om ya. Ini perlu dibobok dan dibersihkan nih. Ini bekas copotan sprint ya om ya, suaranya udah nggak halus ya om ya, perlu dibobok lagi nih om, karena oblak ini ya om ya. Lainnya oke om, udah komplit sama klem bautnya kebureng ya om ya, siap pakai ini om.